Okay, welcome everybody, מען האלט סימן סמך ו', סעיף ו'. וואס גייט מען היינט רעדן פון? פון די גאנצע מעשה וועגן די גואל ישראל, וויאזוי זאל מען עס זאגן? און וואס געשענט עס קומט אן תפילין let's say נאך נאך שמע, אונז האבן שוין גערעדט וועגן שמע אליין נאך שמע, און איך בין שוין געשטאנען לעבן איינער וואס האט געהאט דעם שאלה צו ער זאל לייגן תפילין גלייך נאך קריאת שמע פאר גואל ישראל. זאגט די הייליגע, לאמיר זען, זאגט די הייליגע מחבר סי' ו', אם פסק מפני היראה או הכבוד אחר שאמר אמת, אויב ער האט געמאכט א הפסק נאך ער האט געזאגט אמת, או שסיים קודם החזן, געענדיגט פאר די חזן, סמך השם אלקיכם עם אמת, און ממתין שיתחיל חזן שיאמר עמו, ער ווארט מען זאל קענען דאווענען צוזאמען מיטן חזן, אין צריך לחזור ולומר פעם אחרת אמת, זאגט ער נישט נאכאמאל אמת. זאגט די הייליגע משנה ברורה, ל' א', און ממתין פירוש, דאילו לא שמעו, דאילו לא שו, אויב what? ווי אזוי? אה, okay. דאילו אם לא שהו משתקין ליה כשחוזר ואומר אמת, כמו שמע ושמע אז א מענטש זאגט צוויי מאל שמע, יעדער אמת אז ס'גייט ארויף אויף דעם אויף דעם אייבערשטן, מודים מודים, צוויי אויכעט, טאר מען נישט זאגן צוויי מאל, אבל ש אפילו ש אבל ש אבל בשעה I'm sorry, אבער אויב ער האט געזוימט צווישן איין אמת און די צווייטע אדער איין מודים, אף דלא משתקין ליה מקום אינו צריך לחזור, דלמה לו לכל פעם שנייה, וואס זאל ער עס זאגן? וכן בכל מקום שהוא פוסק, ער סטאפט באיזה ברכה, מברכות קריאת שמע, כשחוזר אחר כך אינו צריך לחזור אלא תיבה שפסק, א מענטש איז געסטאפט צוריק געקומען, דארף ער צוריק גיין ווי ער האט געהאלטן, בתפילה גייט מען זעהן שפעטער. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ז', אינו אומר אמן אחר גואל ישראל, נאך גואל ישראל זאל מען נישט זאגן קיין אמן, so ספרדי זאגט נישט קיין אמן נאך גואל ישראל משום דהוה הפסק, ס'איז א הפסק צווישן די ברכות, א לאנגע ברכה, ברכה אריכתא פון גיוס גואל ישראל, לאנגע לאנגע ווערטער, אסאך אסאך ווערטער, און ס'איז א הפסק, מאכסט א הפסק דארט, יש אומרים, דעונין אמן, מ'זאגט יא אמן, וכן נוהגין לענות אחר שליח ציבור, אבל אם מתפלל לבד, אין עונין אמן, אויב ער דאווענט פאר זיך, אין עונין אמן אויף זיין אייגענע ברכה, כדלקמן סימן רט"ו. זאג. אונז ענטפערן למעשה נישט. so דא שטייט, לאמיר זען וואס די משנה ברורה גייט זאגן. משנה ברורה גייט. דאס הייסט אויף זיין אייגענע ברכה מאכט מען קיינמאל נישט, יא? די שאלה איז דא, די רמ"א טענה'ט אז מען מאכט א ברכה אמן אויף די חזנ'ס זאך. וואס אונז למעשה טוען אונז למעשה שלעפן אז מען זאל ענדיגן צוזאמען מיט די חזן, אדער ס'דא פלעצער ווי די חזן זאגט שטיל, אדער נישט ווי געמאכט זיין, אז מען ענדיגט צוזאמען מיט די חזן האסטו דיך כאילו געפאטערט קענסט דו ענטפערסט אים נישט, אדער מען הערט אים נישט. אבער ס'קען זיין אויב ער וואלט געהערט און דו און דו ביסט און דו ביסט דו האסט שוין געענדיגט און דו האסט א few seconds אים צו הערן, let's say דארפסטו יא אפשר ענטפערן אמן. ס'הייסט מ'טוט די קונץ כדי מ'זאל נישט דארפן. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל' בית, אינו אומר אמן, בין אחר עצמו בין אחר שליח ציבור, אחר גואל ישראל, זאל מען נישט זאגן, איז גייט ער אריין יעצט בכלל אין די לשון הברכה, און זאגן גואל ישראל, גואל ישראל פשט לשון פון עבר, לשון עבר, משום דקאי על גאולת מצרים, ס'איז די אייבערשטער האט אונז אויסגעלייזט, ווייל מ'רעדט דארט פון גאולת מצרים אין די ברכה, אבל בתפילה זאגט שמונה עשרה אומר גואל ישראל, יא אזוי זאגט מען די ברכה אינמיטן שמונה עשרה, פארוואס? משום דרחמי נינהו ומתפלל על העתיד, ווייל דארט אין די דאווענען בעט מען אויף ווייטער אז דער רבונו של עולם זאל אונז אויסלייזן, ובמערבא שנהגו לומר ברוך אתה ה' מלך צור ישראל וגואלו, ביי מעריב איז געווען איז דא פלעצער ווי די אזוי איז געווען די די נוסח, און דארט איז א לשון פון וגואלו ער גייט אונז אויסלייזן, און מען האט געזאגט ביים דאווענען איז עס נישט ביים נישט ביי שמונה עשרה ביים ביים דאווענען איז עס אויף מצרים רעדט מען, עס דארף זיין גואל ישראל לשון עבר, נדחה הכתז מאוד לתרצו בדגל מבוא וישב קשותו. אבער בקיצור ס'איז א שווערע מהלכים, כל מקום מפני כשזו נהגו אנשי מעשה לומר גם במערב גואל ישראל, איז דא אסאך וואס פירן זיך אז מ'זאגט גואל ישראל טאקע ביי מערב אויך, און אזוי פירן מיר אונז אז מ'זאגט גואל ישראל, שוין. אזוי ברענגט די שערי תשובה אז אזוי טוט מען, שוין. זאגט די הייליגע ל ד די רמא, so די רמא זאגט יעצט אז מ'זאגט יא אמן. יעצט איז דא בעצם א אלטע מחלוקת צו מען מעג זאגן אמן אויף א אייגענע ברכה אדער נישט. יעצט אונז ווייסן מען זאגט כמעט קיינמאל נישט אמן אויף א אייגענע ברכה, די איינציגסטע מער ווייניגער איז ביי בונה ברחמים שלם אמן, און דארט די reason איז ווייל מ'וויל מאכן א הפסק צווישן די דאורייתא'ס, און יעצט זאל מען וויסן אז יעצט פאנגט זיך אן די רבנן'דיגע זאכן, שוין, איז דא דא א special טעם, אבער דאך א בכללות'דיגע מחלוקת אז מען קען ענטפערן אויף אייגענע ברכות אדער נישט, איז דער מחבר זאגט אז מען ענטפערט נישט, פארוואס ענטפערט מען נישט? וויבאלד ס'איז דא א הפסק. איז דער רמא איז עפעס אינצווישן, ער זאגט דיין אייגענע קענסטו נישט, אויף די חזן קענסטו יא, און די משפיע גייט מסביר זיין די סברה איז, ער גייט נישט ארויסברענגען אזוי קלאר, אבער די סברה איז אזוי, די סברה איז ביי א בעל תפילה אויף יענעמ'ס ברכה איז דא א חיוב צו ענטפערן אמן, דארפסט ענטפערן אויף יענעמ'ס אמן, ברכה אמן, איז מילא דארט האט מען אנגענומען ווייל ס'איז דא א חיוב צו ענטפערן אמן, האב איך געזאגט מאך די ברכה, מאך, זאג די אמן, און ס'איז נישט קיין הפסק, ס'גייט אזוי ווי א המשך מיט די ברכה, מה שאין כן דיין אייגענע, וואס דו מעגסט, דו מעגסט, אבער קען זיין, אבער ס'איז נישט קיין חיוב, און אז ס'איז נישט קיין חיוב איז האט מען געזאגט ס'איז א הפסק, אזוי איז דא וואס לערנען אפ די פשט, אבער שוין זעהן מיר שבי אויב די לימוד שבי לערנט אויך אזוי אפ אדער אפשר אביסל משהו אנדערש. יש אומרים, האי יש שם סביל להיט אפילו על ברכת עצמו עונה. די די שיטה האלט אז אויף זייער אויף זיין אייגענע ברכה מעג מען, וואלט מען געמעגט ענטפערן, כיוון שהיא סיום של סדר ברכה של קריאת שמע. מען ענטפערט אמן. ולא חשבו ליה להפסק בין גאולה לתפילה. ועל כן אמר הרמ"א דמצד אחד מגן גם כן כיש אומרים הזה. אונזער מנהג וואלט געווען אז וואס וואס געדארפט ענטפערן אמן דלא חשבינן ליה הפסק בין גאולה לתפילה, ועל כן נהגו לענות על שליח ציבור אמן, אבל אם מתפלל לבדו, אין מנהגין לענות כלקמן, ר ט ו, פארוואס נישט? איז די לבוש זאגט די פשט וואס איך האב מסביר געווען, דא איז אביסל נישט 100% קלאר וויאזוי די משנה ברורה ארבעט דא, וואס די מהלך פון די רמא, אבער ס'איז משמע דא אז די רמא בעצם האלט מ'קען יא, אבער ער האלט אז למעשה זאל מען עס טון נאר אויף א שליח ציבור, נישט ווען מ'זאגט א אייגענע ברכה, נאר די איינציגסטע פלאץ איז נאר ביי די פלאץ פון ווען מען וויל ווייזן א נפקא מינה פון די דרייסיג דרבנן ביי דאווענען. שוין. ס'דא א פשט פון ביבי, האסט געהערט פון ביבי? ער זאגט פארוואס זאגט מען דארט בונה ברחמים, פארוואס ענטפערט מען אמן גלייך? האט ער געזאגט מיין איך אויף יום ירושלים, ער זאגט אז ער זאגט אז ירושלים איז אזא חשוב'ע זאך, איך בענטש בונה ברחמים שלם אמן, קען איך נישט ווארטן זאל יענער זאל ענטפערן אמן, איך דארף שוין גלייך אליין ענטפערן די אמן. די ווידעא קען מען שוין נישט post ן. וואס? די ווידעא קען מען שוין נישט post ן. אה, חס ושלום. ס'איז נאר א וויץ, אבער שוין. לענות, וואס איז געשטאנען דא לענות? וכן נוהגין אז מ'פירט זיך לענות צו ענטפערן אחר שליח ציבור נאך די שליח ציבור. נאכאמאל, מ'פירט זיך צו ענטפערן נאך די שליח ציבור, יא. ודווקא אם לא התחיל עדיין הפסוק של השם שפתי תפתח, דמשם ואילך הוה כתפילה, אויב דו האסט שוין געזאגט די ווערטער האסטו שוין אנגעהויבן דיין שמונה עשרה. יש מדקדקין שרוצה לצאת לכולי עלמא. ס'איז דא וואס ווילן יוצא זיין אלע שיטות דא וואס די מחבר האלט אז דו קענסט נישט, וממתין בצור ישראל, ס'הייסט אזוי, ווען איך האלט ביי גאל ישראל זאגט ער איך קען נישט, ס'שוין צו שפעט, ווייל ס'האט שוין געענדיגט די לאנגע ברכה, און קענסט נישט מאכן א הפסק צווישן גאולה מיט תפילה, געענדיגט גאל ישראל דארף זיין גלייך תפילה, ווארט ער אביסל פריער, אוי בשירה חדשה כדי לענות אמן אחר השליח ציבור, because כל האחרונים שלא יפה הם עושים, זיי טוען נישט גוט, שהרי באמצע הפרק של אמת ויציב, מען האלט אינמיטן א פרק, ואין לענות שום אמן לבד משתי אמנים הנל, טאר נאר ענטפערן נאר צוויי אמן'ס וואס מען האט געלערנט סעיף ג' וואס דאס איז הקל הקדוש מיט שומע תפילה, אבער סתם א אמן טאר מען דעמאלטס נישט יעצט נישט ענטפערן. גם גם לכתחילה ראוי להתחיל תפילת שמונה עשרה עם השליח ציבור והקהל בשובה, לכתחילה דארף מען דאווענען צוזאמען מיט די עולם. און דא איז עס זייער זייער שטרענג, מען זעט זייער שטארק אז די מענטש האלט ביי צור ישראל, יא, שירה חדשה, whatever it is, ער ממש he has 5 seconds, ווי לאנג נעמט שוין צו זאגן די גאנצע שטיקל. מיט די 5 seconds איז שוין א פראבלעם אז אויב דו ווארטסט דארט, איינע פון די פראבלעמען איז אז דו דאווענסט פאנגסט נישט אן צוזאמען מיט די תפילה. ס'הייסט ממש אזוי פונקטליך דארף זיין, ווען מ'רעדט תפילה בציבור דארף מען אנהייבן אזוי פונקטליך, מ'דארף פרובירן צו זיין ממש אזוי פונקטליך. שוין, ר' אברהם גענאכאווסקי, א שטיקל תלמיד זיינע, איז ער געווען extremely מקפיד אויף דעם, נישט סתם, ער פלעגט דאווענען ותיקין. יעצט אויב ער האט זיך פארשלעפט, ער האט געזען ס'גייט צו שנעל און ער גייט נישט מאכן אין צייט פאר שמונה עשרה, so he walked away from ותיקין, ער קומט דאווענען אין ישיבה טשעבין. so, וואס אסאך מאל געשען איז אז דארט האט ער זיך אויך פאררעכנט. דעמאלטס, so, יא, so, וואס ער, וואס ער, איז ער ממש אוועק געגאנגען, ער פלעגט אסאך מאל אנקומען ביי מנחה, געהאט זיין פלאץ אויבן אן ביי מנחה, איז ער, מענטשן האבן ביי אים געפרעגט נאכן שיעור, נאך פאר נאכן שיעור פאר ער איז אריינגעקומען, פלעגט ער לויפן ממש ווי א, ווי א קוקו, האט אויסגעזען ממש funny, ער איז געלאפן ביז זיין פלאץ, און איך מיין ער איז אפילו נישט צוריק געגאנגען אויב ער אויב ער האט שוין געהאלטן ביי קדיש, אדער געבליבן אינמיטן בית מדרש, אזוי, ער האט זיך געגעבן א שטעל אפ, און אויב נישט, איז ער אוועק געגאנגען. איינמאל איז געלאפן און ער האט נישט געקענט אנקומען, האט ער נישט געדאווענט מיט די עולם און he walked away. ער איז געבליבן דארט ווייל ער האט געהאלטן אז מ'טאר נישט צוריק גיין. ס'איז דא מענטשן וואס שטייען דארט, מ'טאר נישט walk ן לעבן. he was very very מקפיד on this. און מ'זעט מיט מינס עפעס. שוין. אלא עצה אחרת יש, ונוכל לעשותה כדי לצאת כולי עלמא, שיכוון לסיים עם השליח ציבור בשווה. ענדיגט צוזאמען מיט די שליח ציבור, ואז אינו מחויב לענות אמן, דעמאלטס אז מאכן צוזאמען מיט מיט די בעל תפילה, עס נישט דארפן ענטפערן אמן. so די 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 תירוץ פון צוזאמען, דאס שטייט אין משנה ברורה. right? יעצט ווי נעמט זיך די די מהלך וואס די עולם טוט אז די עולם די בעל תפילה וואס זאגט שטיל, אזוי איז דא א חתן סופר ברענגט ער דא אויפן זייט אין number 29, אז ס'דא א מהלך אז די בעל תפילה זאגט עס שטיל, און אזוי שטייט אויך אין איש ישראל אז דאס איז א גוטע מנהג בשם אנדערע גדולים. שוין. די אבער די ברענגט ער דא ווייטער דא אבער שלמה זלמן זאגט אבער און דאס איז בעצם א שטיקל זאך אז ביז ביז דארט ביז די ביז ממש לעצטנס האט קיינער נישט געברענגט די ראיה פון זיין שטיל, טענה'ט ער אלא מאי עס איז נישט קיין גוטע ראיה האלט ער, און זאל מען עס זאגן יא הויעך, די שאלה דארף האבן א reason פארוואס טאקע אבער נישט, איז דא א שבט הלוי, שבט הלוי זאגט ווייל ענטפערן די ברכה שטיל איז כאילו דו דאווענסט אזוי מיט א פרישקייט, יעצט אז ענדיגט דווקא שטיל, איז אביסל דו ווייסט אז ס'איז נישט קיין כבוד פאר די ברכה, אבער ס'דארף א הסבר בעצם, אבער איך מיין די עולם טוט יא אזוי, מיין איך די עולם טוט שטיל. או שיתחיל שמונה עשרה, מעט קודם שליח ציבור, דהיינו הפסוק שם שפתי תפתח בזה מעט ליכא קפידא דאין ניכר כלל הקדמתו, מ'זאגט השם שפתי תפתח, וואס דעמאלטס הייסט עס שוין אנגעהויבן שמונה עשרה, אבער, און דו קענסט שוין נישט ענטפערן אמן, אבער ס'הייסט נישט גענוג פרי אז עס הייסט נישט צוזאמען מיט די תפילה. אחר שליח ציבור, איז געשטאנען דא אזוי, נאכן שליח ציבור, וואס איז געשטאנען נאכן שליח ציבור? אז ער זאל ענטפערן אמן נאכן שליח ציבור. רוצה לומר אם יראה שהיא גמר קודם השליח ציבור ולא התחיל עדיין שמונה עשרה, ובינתיים גמר השליח ציבור, אבל אין צריך להמתין על זה לכולם, מ'דארף נישט ווארטן אויף דעם צו קענען ענטפערן אמן. ח' אדער נישט? דער רבי האט כוחות? okay, so let's go ח'. זאגט דער רבי צריך לסמוך גאולה לתפילה, מ'דארף סומך זיין גאולה צו תפילה. אדער די האסט שוין חרטה? יא. okay, מ'קען אים send ען האלב. okay, so let's stop here. okay, א גרויסע גרויסע שכוח. יא? אדער ווייטער?